ຈັ່ງກະນາສົມຖວາຍບັງຄົມສໍາລັບພຸດພະທໍພະສາຍນັ້ນຂ້ອຍກະນາສົມກາບຖວາຍບັງຄົມລູກມະຈາດແລະຊິມະຈາກູຂ້ອຍກະນານັ້ນຄືຖ້າອົງກູຊິກູດາບອກຂ້ອຍກະນາກູທີ 1 ហើយមកបើថ្ងៃឥឡូវពេលនេះចឹងកាលាសុំទួសួរតើតើជាមួយនឹងអបោសឹកបន្តិចចឹងចង់ព្រោះវាមានមតិ២កាលាធ្លាប់មានមតិ២មួយគឺថាដោយថាថ្ងៃហ្នឹងដោយថាបានចាប់ដើមរក្សាអបោសឹកចឹងទៅពីពេលព្រឹកមកស្រាប់ដល់ពេលបន្តមកទៀតក្នុងថ្ងៃដដែលហ្នឹងចង់ដូរដាក់មកជានិច្ចសិលវិញហើយដល់មតិមួយហ្នឹងគឺថាបើចង់ដូរអញ្ចឹងគឺថាមិនបាច់ សមាទានអឺនិច្ចសិលឡើងវិញទេគឺថាអាចគ្រាន់តែថាល្ងាចអញ្ចឹងបាយល្ងាចវិញទៅនឹងអាចធ្លាក់ចុះមកនិច្ចសិលវិញហើយបន្តមកតិមួយទៀតគឺថាត្រូវគួរសមាទាននិច្ចសិលឡើងវិញអបិជ្ជពូកណាកណាយល់ថាគួរតែសមាទាននិច្ចសិលឡើងវិញបន្តអីព្រោះសមាទានឧបោសិតវាខុសគ្នានៅត្រង់សិក្ខាបទ 1 ហើយមួយទៀតកណាយល់ថាបើសិនជាមិនសមាទាននិច្ចសិលឡើងវិញទេវានៅអង្គសិក្ខាបទ 2 ទៀតនោះ 3 ទៀតនោះបើសិនជាយើងដូរមកវិការនឹងមកបាយល្ងាចវិញហើយមិនចឹងហាក់ដូចជាអបោសឹកហ្នឹងវាទៅជាមិនត្រឹមតែបំពល់សឹកទេទៅជាកាក់ញ៉ាំវាទៅជាមិនពេញជាអបោសឹកវាបើថាជានិច្ចសិលក៏វាហាក់ដូចជាមិនចំទួជានិច្ចសិលណាអញ្ចឹងកណាសូមអនុគ្រោះ ជាប្រធានជាប្រធានសូមនមស្ការគុណកើទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាអ្នកពងពោះច្រើនពរញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងថ្ងៃនេះបានមកជួបជុំគ្នានៅផ្ទះបងកាត់សុផលហ្នឹងហើយបានអីសុខ ខ្ញុំសាកសួរពីការរសារបោសិតហើយដល់ពេលមើលទៅសុខភាពវាមិនស្រួលអីចឹងទៅក៏យើងតម្លាក់ដោយសារសិក្ខាបទទាំងអស់យើងចេះអស់ហើយចឹងណា ហើយយើងសិក្សាពីសិលចេតនាសិលវាមាន 3 បុថុជនយើងមាន 2 ហើយដល់ទៅអរិយបុគ្គលលោកមាន 2 ដែរឬក៏អាចមានដល់ 3 អ្នកដែលមិនដឹងសិលសោះហ្នឹងទៅប្រើពាក្យថាសមាទានសមាទានបើប្រែតាមពាក្យថាកញ្ញោឬក៏សិក្សានៅបទដែលគូវាចាហើយដោយសារបុគ្គលហ្នឹងអត់ដឹងថាមានសិក្ខាបទអីខ្លះ បានទៅសុំសមាទានពីអ្នកដែលចេះហ្នឹងដែលប្រវត្តិដើមពាក្យថាសមាទានហ្នឹងណាឧទាហរណ៍ដូចជាការដែលឈ្មួញទៅតាមសំពើហើយបាសក់មួយគាត់ទៅសមាទានពីព្រឹកហើយអ្នកចំនួនផ្សេងទៀតហ្នឹងអត់ដឹងថាសិលហ្នឹងមានសិក្ខាបទអីខ្លះដល់ពេលសំពើហ្នឹងវាលិច វាបែកទឹកចូលមើលទៅគិតថាជីវិតហ្នឹងវាត្រូវអស់ហើយពួកបរិសុទ្ធផ្សេងៗហ្នឹងក៏យំមានតែបាសក់នឹងមួយដែរគាត់កលេចមើលជុំវិញសពគ្រប់ទៅគាត់ថាជីវិតនេះអត់នៅហើយអញ្ចឹងអត់មានយកអីជាទីពឹងគ្មានស្រេចរស់ទេវតាប្អូនប្រព្រំអីទេអត់ទេ ត្រៀមសម្រាប់ខ្លួនគាត់ហ្នឹងគឺគាត់នឹកឃើញឧបោសថដែលគាត់ទៅតែ
Sama tiên bị bật nâng. Chẳng ai thà chờ lọ bê để gọt phơ tần nào nâng miên bê là gọt bàn nực đo sợ bò sợ nâng này. Ở đây thà chọc tu lăng tu in kênh ai chứ nè. Vẫn tay đã bê on the right mà đó có gọt nực lăng vinh nâng bò sợ nâng. Luôn gọt toán gọt bàn sama tiên lăng vinh còn là nực. Từ đó bò sợ để gọt bàn ra xa chẳng thử hay phụ nẹ châm nguồn xe hình tiết nó có khởi hình quạt mình miền cả phây tọa slot để chẳng tới xu thả lục miền ấy chỉ tì bưng rứa thả trời ấy dừng miền là bỏ chỉ tì bưng chẳng tới quạt có xong thả xong ở dừng ba nâu là bỏ chỉ tì bưng bỏ nẹ nó mà chỉ tì bưng đẻ rồi tới quạt có ai bỏ rõ từng ở nâng Sama tiên. Hay đòi xa mà nụ chán Sama tiên tay mà đón mình ở khả ní. Cất chai chìa cồng. Mà cồng nâng Sama tiên bê để tực tự lịch thơm cho cùng này. Mà cồng tiên nó bê tực lịch đòn cho kẻ. Mà cồng tiên nó bê tực lịch đòn có chọc bay cồng ở khả ní tới có lịch xâm bờ nâng tự. Chẳng chẳng này dạy thà, bịa thà xà mà tiên mên tên tớ cứ xâm rạp nẹ đại ọt tôn đăng thà sạc khá bọt đăng miên ấy khá nâng ngài chẳng trừ riêng dồn nâu sạc khá bọt hay tăng chật vì đại lai xâm rạp nẹ đại chạy hơi nốt dương xà mà tiên tàm bà bì ni cổ bán còn thầy tăng chật cổ bán chẳng á chẳng bàn ca thật thà nó bỏ sợ đấy nâng xâm rạp dương để đăng sạc hà bọt ở hơi nâng và lâm lắng tăng chất rẽ xa ở bỏ sợ đời khuôn anh tại mà đón có bàn đài chẳng mà còn là giấy bí bỏ vọt thà hãy đấy bàn miên bịa thà xâm rạp tiền hay mít của miên bịa thà xâm bạc đời vì đã tệ phòng đời xa dương chọp chưa tùm lọp máu thà ôi tới thằng ngày ở bỏ sợ trở tại xong vì lột chẳng á để chẳng dừng dừng ọt bàn từ đất xa bị lột chẳng thức được được ọt cổp này mềm thiết bất bị thật xa mẹ tiến cứ trâu xa mẹ tiến bị kê à ta bốn á à ta bốn phật nó trâu xa mẹ tiến bị kê mấy bàn chẳng thầm học bị dừng ọt toàn đằng ọt toàn đằng thả tác nông ổ bò sát đằng miên ấy khả chẳng ca từ riêng bị kê từ can vô bị kê từ bốn đằng ấy hà thật xa mẹ tiến chứ dân cục bôn dân chết xong nên chết xong lấy nâng ở nâng thế kế ở nâng mênh tên bởi bây này thế nè ngài hai vô tờ lờ bởi bút đà đi ca đại bảo ông trông trả thà chê tận nè hắn phích khở vế xây lăng vật tìa mị mà nè bị khọ tàng lái tạch hạ quất hai chê tận nè chê tu xàl chẳng nợ bây đà dân tờ lẹ màu bính dù là tới chật dân trong canh bảo màn xùm đạo tờ lạ chê tận nè bao giờ nên dân tăng chất xa lần vinh mất thật đối xa sau cuộc hiệp vào trong ngày này vì mình nói phó là bếp tâm đạo ở hộp ấy lần ít đâm bay lệp thân em được chứ nế dân xong mà tôi và tình ạ trai tới hãy có tăng chất đối xa để cho xa lần vinh bạch tha có bán tình ạ trẻ tình ạ bỏ dân chẳng á vì bố sức khá bỏ tình ạ nâng dân trẻ hỏi bạch tôi tha tâm là ná tiết của bạn này chẳng á rứ của dân bố lưu lưu của bán sẽ dớ nghề bánh tay chốt bờ trâm tại tăng chất ba nọt bàn phụ việc khó khăn để dùng lực làng mình chẳng thả tỷ bấy nó việc khó khăn này nên à đó khó khăn ấy chẳng dừng từ lẽ vì ở bờ sát từ trên này giờ sát bên này dừng tăng chất tha để xa cam mấy sông mà cha đã vinh chìm nổ vinh nâng chẳng và bình đẳng mình tên tới về thay lẽ ở bò sát ô tô mà tới chứ bên tay bờ ở miền che tận này rồi xa xa tới xa nó có bị ở bà con đây là ngày rồi biết thật xa của xa là thua thật nạ xa lắng đo của bật tới chỉ che tận này chỉ cần bất ưu tiên hai dân tận lẽ vì ở bò sát máu tại dân ở ban tăng ấy lần với nó xua thật đạch xa lắng thế hả xa lắng phải không thật đạch thì bên tay ở che tận này xa lắng bị ở cao thì phụ tu sớm cứ chịu tu của sao là che tận nẻ và bật tới không mà hà của sao hai đứa dân khờ thật lẽ em đang cất ấy phong việc con ta mình đại sớm có bên đấy mình vừa gọi thầm miền sợ này
bùa bể nắng về còn thà hẹn nà mui ở dân đại về ọt mây dân chẳng thế này nè ngày để cho nên à bây giờ bạn được được lực từ đó sớm với chỉ có sao là thua mui để bà còn lang bên ông ấy và thân năng ấy và nè ngày à sao thế xong xong tu sửa bắt đầu bị sờ tiệt không cha chẳng buồn sờ lấy và tam cả nhà sờ đập máu bê cày cày này cứ tha bệnh gì bị ốp áo sốt bạc cái tẹo áo sốt miên bẩm bay thằng ngày thằng bậc hai bữa nay bị đau máu cả nhà bị ốp lọp đau bàn lư bàn đang chà chà cái con bồ tham miên bẩm bay thằng ngày chẳng này lọp khơi đã buồn buồn chẳng tới chà chà bà cả nhà chà mình bà té mình bị mây má hạt đâu chỉ khơi đã chà chà nó còn sờ má tiến từ buồn thằng ngày chẳng hơi mùi tiết bê ngày sờ lấy chẳng tới khi cha trắng tới buồn lắm tới trong tới buồn đòn lần chẳng tới hai chiếc pc tới tiết protein khmai dương khi đã tới buồn buồn là hồn chẳng thấy cả nhà chỉ ngó cho hai đấy ban chỉ không protein nên mình đã ở bên bẩm bảy tới hai mũi tiết ta nhẹ đại sáma tiên ở bao cả tới ở bao sống nâng tay tới sáma tiên ban bẩm bảy thế ngay nâng tay rồi cứ ở tới đâu trong cả nhà ấy nâng viên thọ ban tới buồn lần chẳng tới ở ban đào cục bẩm bảy thì hai mùi tiết trong cả nhà thọ sập lục kêu rốt sập hát lục thọ miền bắc sa thà vì chỉ nói muốn máu thì nói bắp bút miền tây bẩm mùi thế ngay thế tỏ đào cày máu ban pre hạ ra hón lục bắp thay pi thế ngay tiết làm bay láng chi bẩm bảy anh nói tam cả nhà sập mòn chân hai thao vì giang mạch đang còn chờ hai mùi tiết trong cả nhà ngò thạp bờ vì miền chân hai hai đấy cô không ai dương đây trên địa càng nội bộ sát na du luôn mà hào ấy nương lòng bảo tệ tân nương lạ tại buồn thế ngay là hót mà đào sập thế ngay nương chân chia tập buồn lại đứng bên tập buồn nương anh phần cần thay đổi cái đấy chỉ là rồi bỏ nè ở đã xa nương lục trong vật hạt chất nương ở về cần ta và xa là cũng có thay một ngày dần tới nương phần dần háo chơi bàn buồn thay ngày nương anh nông mà sao phải đà mà đòn nương á nương ngày mình chỉ khó to hay thế nương anh ấy đi thả dừng kẹo bị extra bị bơ vật thọ bầm nón này opal sợi sợi lưng cứ đầm bay liền hạt lẻ cái này maintain tới á lẻ kẹo cho chuẩn bẹ này này là hồ đào lục nẹt kẹo nó thay một ngày phần năng lục toàn bình chất nó lấy nơi trong xa đi thả con ong vật xa ấy chẳng tới từ chia ba để hai để giờ opal sợi nó cứ ro ngày chẳng tới giờ chúng ta về chỉ ca bận thèm hay bây giờ kết tới có vừa kết tới chỉ có sót nông ca lè ca cho chuẩn bị năng ai tụ bay về mình men để thả men này khác lâu ra xa lâu đó cao ra xa tôi tiếc để thả đó ra xa chân tới đối với sưu luôn này nên đôi khi mình ở nhà nhai chở nữa nên bên hai thứ tha opo sắp tới à đúng ăn hai người tam bị lấy ăn hai người bên tái à cô so là thua nó bị smile khné này ngay về phần tư nông ca vi cha đôi khné phần tai dạng háo bây giờ này dễ bị ở phần sau đang dạng háo cứ buồn thằng ngày này ai bây giờ trong thai mạn ngay hưởng bao giờ này extra bị pru bệnh dễ bị thằng nam bệnh viên đâu ta đại lệ còn vì mình trong thằng ngày có bệnh mến bệnh bệnh này dễ bị cha tận này ca vi cha phần tư chưa cô so là thua đôi khné ta đại này ngay trong mạn ngay mạn ta bình dạng hao cứ buồn thằng ngày nặng ấy khi ông bậc cận na xong cầm tay bông cúm lụm cha kêu đòi chia tay cô rục sa cà rát tiền về đại phật văn na nâng ban tu sửa phong bì bảy hà upa sát nâng khiêm cận ná còn được khơi cả bị lực muốn vấn đề được chia du cho năm tay hơi khiêm cận ná nâng cổ từ gần đi hơi từ lọt màu vinh chia thà nâng bệ côn thôn độ bọc bệ sama samput bệ thọ nâng bệ song nâng có ban tăng chật tha sông sơn loa ngày đại kỳ hai thà bà đề hà để dạng nâng tiền hơi tới vì xuôi đó nó xuôi tiền bị thà hoài ngay đăng người ta sờ bảy chân mòn hơi cổ rụp lo bật bật bây giờ bây giờ nha đó ta khỏi mà tiếc khỏi bây đặc trong cái nam biên kêu thân nặng thôn đang tới có xong tới ở ban về được từ lễ tháng năm là nghỉ anh chân bên ta đó thằng ngày mới đúng
khiêm cả na sông có nơi tại đại sa mọt chót đấy bàn tay mùi ở tích bàn tay mùi ngày để hồi tới đó bê dây bị bây giờ bây giờ đang bị bẩn lắm mùi mọt chót na tuổi tiền ấy hơi ở tới đó mình liền sầm ạt mọt ấy hơi sập cướp sẽ gặp từ lần nghỉ lang trai tiều hậu bái mọt tiều bái plính có lụa mặt pi mặt tới ôi đòi hơi tới gần đến khiêm cả na plính từ tu xua bọn ông đấy phân ọt trăm thà bọn ông biên thà đại ca thà tiền ở vạn nâng giang mấy khiêm cả na còn trăm thà tu bọn ông hơi bọn bây giờ sầm rùa thì mơ bọn ông biên thà đại ca thắng bờ bàn chỉ pì bề mặt chẳng phải hơi tầm đòn tư vấn đề khiêm cả na plính xong bọn ông mệt ta ăn được rồi tiền xong tiền ở vạn đòn tiếc khiêm cả na plính thà bọn chẳng thử thơ mấy đầm bay rêu môi cả dương xong để cho sơn vinh lại nâng tiền xong ông được con có sao là thân ạ sở đây là ồ bằng phốt nó mình mềm trăm tài rưỡng kia thật là nâng bà quân thân quân bọc bà bố tê kà đa xa sở đây là ồ bằng phốt nó tôn tài khơi tốt này ạ của sở chẳng á rương dân kia thật là chúm bọc bà bố việc bệ bọn mùi sở lệ chẳng á sở cứ bẹp bọn nâng khơi tố ạ à của sao nâng ấy dân ở xa đã trâm trâu bằng phốt mẹn bố chế đẹp là mùi bộ bút mẹn bố chong bán xâm bạc than xua ở đây bố bà dân đã tự đào ụp xế dân nâng ai miên xâm biệt bê dân ở xa bước tầng miên bê khá tầng sở chỉ cần bật nó về bò thì sọt bán đòi sửa thi à phần thái tôi là khởi tố này ạ à, của sở ưu tiên hòa thà dừng ra xa sở mùi mùi nâng á đó khởi lùm o bỏ về phóng khởi tố là bỏ ạ à, của sở phóng để chứng việc ăn miên bẹp bọn ấy chỉ mùi bộ bụt ăn miên bẹp bọn ấy chỉ mùi nè nè đi bẹp bọn tay bị ca con chê tà nè bỏ nhớ ngay hãy còn nghe phí đạt chẳng á hay ta dân ra xa bố ta rộng phơm chả thật là chỉ môi bỏ ông rồi có chăng bàn ếp xếch nghiệp lấy dạ nghiệp lấy dạ tại bà sao bà bố ta đầm bay đọc khăn xa mát chết hay đăng tu nửa tí xa lưng phơ ấy xa lưng bị lẹ ấy à nó nghiệp lấy dạ chẳng á, hắn nghiệp cho lòng đấy nhưng mà đôi chỉ rương môi đài l dây bì xa khá nằm sở trầy pram rồi nè để đa tam liên tôi chụp bà ông nó xua sở trầy khá mạch gọi là sao bà sất khá tha trong bàn chạp tôi tự cố kháng bật đầy trong giấy tha chạp ở miền cũ ngày mọi nội dù đổi thăm áp bê chẳng này kì xa xa lưng xong rồi chạp miền cũ nâng vì chỉ tục lũng bạc mùi đấy người miền cũ mà đấy tình tấn xây cái đó ta tình tấn của bà mình đấy bà ở tình tấn ở đây flick flick đại khai flick flick đại khai bên là tình tấn đứng tầm mặt ngay của du đà niềng niềng khai tiết thời xa bỏ sốt đầm bay cùng ở miền sài gòn và đầy chẳng vậy thà xong ở miền đại cù chật smo chẳng vậy chẳng á cùng ở miền ấy nhẹ nhảy hay khai tiết xong ở ban côn pro tập bộ người dân từ hay đó chỉ đồn chà chà nâng có ở miền bật thân à bật đây bật thân à côn bật thân à ấy nà này tí tế tế có bật thân à thà còi bị slap từ căn than xù hay dân phê chán hỏi ngay cho bản năng ạ khom khom nâng khai chết khỏi ở bàn than xù nâng ạ hay mên tên nó tầng ọ nóng sao ta khó tự đau sao tầng ọ nên vì sao khá cứ thả ọ nó niềng tầng lại nè vô ô bò sao tật sao đó là o vô tật đô vô là bọt thọc tiệm niềng than chắc à là bọt thọc tiệm chắc bạch vô ấy tật đô ra cả lại cô tự rô bán nè đúng mình chắc nên ngày trong bàn đấy rô bà đây đâu trong bàn côn miên bà đây đâu nên ngày trong khoa ấy bà tê kia ọt sơ sơ miên bà đây hoặc cục tật khả nế mình chắc nên ngày hay sao mày để ọt bộ bột trẻ đằng nắng có cái cao than su từ nhói ở để chết phơi tiền phơi ấy tấu bàn đôi khnề
bần tay đại bệ bồ tát guru ao chư mô tha u bao sot nưng mau pi pịa tha u pa nưng ao sot ao sot nưng hiện đang cái phải là tháng năm chỉ tháng năm chỉ ao sot u pa nưng phải tha miên bất sự tập hiệp nưng ấy tháng năm để miên bất sự tập hiệp đầm bay ấy đầm bay cầm chặt à tua và lại giọt than là cái này hay năng vi tắc cái mẹ cái này sầm tô vi tắc cái mẹ cái này mình phải giọt than này vi tắc cái mẹ cái này chân chân mơ trầm ta sal pram mơ ta vi lo o bập bần này để tì muối cứ từ lê hà che tần này hay thằng vẽ thật cả che tần này nên à vẽ thật cả che tần này nó cứ che tần này sầm lạp thấy nhé chẳng tự đào sâu nâng mà anh tự thang xu ấy cứ tự lê chê tần nào xùm lắp khi tự đào bảo vệ cứ tự lê hả chất trong xùm lắp sạch tự sạch thông mây thằng ọ nâng tự lê hả nâng chẳng bật sức tự phép bỏ sâu tí mũi cứ tự lê hả nâng anh nhé hãy đọc bê bì riêng lê hả chê tần nào trong ở kỳ xùm lắp nâng tớ viết tớ bần đó cô nó thô mũi hả thà mê ta thô khi nhé khi tự đào bảo vệ meta thua loving kindness nưng à tu meta thua nưng vi cát lãng cát tới chi appamanya thua chi ha tha unconditional love sălăng rob an mần tha tại con jeung con kê sắc jeung sắc kê sắc tụi sắc thông ấy đê prasatthapheb bọ vi bđo a nưng chăng le le a chetana chong a ki slap hai nưng mien a chetana chong a ki ruh doy lo chong a ki ban sik dai sok chẳng hạn là o bao xa lưng là o chẳng hạn anh đang bàn chòm chòm tham mấy bàn xa xa lưng chẳng đi tí pí lẽ ấy cái bật sức được hiệp bảo biết lẽ ấy lẽ thay dạ chê tần à thay dạ chê tần à thò sẽ vô chừng vô ấy chê tần à thay dạ chê tần à cứ chê tần à luôn chẳng cao pí ô sốt ní ạc miên ấy đầy miên bật sức được hiệp tù lẽ à thay dạ chê tần à đang đi thay chế tần này nó cứ chế tần này lùi nhưng sau tí pi nó bị miễn và sẽ tập hiệp nông ca lẹ chặt lùi thấy nè tí muối lẹ chặt sờ lắp tí pi lẹ chặt lùi chẳng từ đào sao chẳng ngày nè ngày đó là dùng vô bị sao lên chẳng á từ dùng ai chìm ra anh xây là nó sẽ tệ bàn xây là nó sẽ tệ nó cứ ca rồi lực sao nó phê và nia rồi lực sao nó hãy ca của sao chìa hô hai tới chia sẩm thị ó tới chia anu sự tệ ó với tôi là vô là đúng ạ vô khơi nhà tầm ô à câu so là sờ cao là ông vi biết là ô chẳng bệnh nực reflect là ông vinh máu sờ bài chật là ngày hay đào pe là che tần an lui những việc ắt cao là ông vi nom ơi thô nó đọt mỏng mỏng phải chai ơi thô mới tiết đọt hà ta sẩm mai a chi vẹn nè chị ong này là mẹ muối hà ta sẩm mai a chi vẹn ca chỉnh châm chỉ vượt đòi bảo bì cái này bảo cọp đòi thua bạn ca chỉnh châm chỉ vượt đó tầng gò tầng lỗ cũng bạn à mày này thay nhiệt giống bạn tôi rồi lỗ của bạn này bớt xuống men tôi soi tất tề chồ mà tiệt đấy hay là nó khó thua sệt ắt cắt sang sao mà ai chịu vậy phong tôi sờ cái mạch ở lâu u ti hò rồi ai sờ tí tí cứ bằng riêng ai mình nốt rồi đòi thua ở đó biết biết kế đầm bay ru hề hay mình nói ru si ấy để khó chỉ bạp khó từ lọp khó thua đây và nhận nhóm ở lê hay kế lê hà chùm nuôi phèm năng tiệt miền lụ cường sổ văn miền chuông mình nô chuông sát sát tra vụt nam pol nhé nâng này nhận nhóm lê hà ban đập bẩn nâng hồ sĩ hồ rồi lê hà ban đập bẩn hay cùng lụi mình lụi hay lê hà phèm năng ạ à nâng miên đây thà chỉ vật nâng ru nữ đòi là oai phần lục song ở đây lẹ phần nào toàn oai lục song lẹ hà nơi sản nặng phê mùi tiệt hay nâng ba bát thô phèm tiệt ba bát thô pram nâng nơi sản nặng phê mùi miên đây thà svai rô nơi là bó đầm cu svai rô để đau xong nhô mới chui ạt mà phóng sức không ạ à. Nhìn nhóm xong kia ở đây bà kì ói nhìn nhóm ạt miên bạc bó xa lê lúc tê tê nhô mới ạt mà phóng khoam hộp chui phong chăn tơ xiên tê ấy nấng hay bàn máu à là bò nấng chúa thá bàn máu mình bọc đời thua để miền đây thà lục chăm chỉ vật ở đời thua này
rước có từ oi tháng năm kê từ thơ pet là hồ đo pra ở vị trí ôm am cái đám đốt đăng tiết sớt tắp ba bật thua thằng à không xô lên đấy hình ná cái trong bốn đấy là đăng dân đạp ở đăng phong người lô anh này sơ từ riêng mình cua thơ tru tập cô ưu tiên họ thả thơ chỉ nét nom sờ bột nom ấy cái chặt lá cái áo ấy vận tay chúng mua than chăm chỉ vất ở đòi thua thì này ngày vậy chọn tới chưa chấm bịa thả sal sal đấy men từ đây ấy sẽ cào bị lẽ ạ của sal thằng nè càng chăm chỉ vất nó thèm tí pì tí pì bịa con à càng chăm chỉ vất này mình lúi hai nâng ruột bọc cọp đòi thua thế này miền sa mạc à chỉ vẹn nâng anh mình tên tốt mà khơi tha rồi mai họ ngày nấy sang là thay nhận nhóm à phần này chăm chỉ vật nâng ở tầm miền càng nghe mùi trầm trớ ruột bọc cọp đòi thua chiêng lục sóng vụ lục sóng thấu thay mà anh đây giờ nặng phê mũi hay nặng ba bọc thua phèm nông tiết ạ à liệp phê là liệp phân đây chỉ cưng sanh ta nông à nông cứ tha chủng rầy mỏng thì họ khơi nhận nhóm tàu bắt oi nấy oi nô đầm bay ấy đầm bay oi kê nực khơi tất kỳ bậc kênh chờn chờn mà quên nông ờ khởi nhận nhóm tàu hát cặp đôm ao à nước sẽ không à chắc thực tại ao ấy đúng thế bậc thang vật năng biên cả nã cam cài chặt chay như nô lâu thoát đấy tại bậc lục tự ở nhóm hôm đó nhóm nhân nên đâm bay ấy vợ cái sợ bài chất cái nực khởi côn lâu thoát ao này ao nô à nó ngay sát tại chừng này bỏ lâu đúng không năng trở lại mau đi lục ở đại phèm, đồ lục ở đại phèm nhận giống sờ bài trận chứ, này ngay, riêng riêng năng lục thở tập phèm, đồ chấn nhận giống có trẻ thay trở lòng, tàu vận đồ lục ở rẻ tiệt so, này ngay, chấm báo nữa, hay dương từ sờ bài năng lục thở bao từ, này nhé, trở lại, này ngay, trở lại dương mơ mơ nấu không vì nấy phía mùi mỏng tôi mơ sẽ khá bọt á aoi bò để sát bạch sẽ xông bay smile mà đặt sai có khó đấy nâng à con đây bởi dân sẽ đạp mà play chẳng hơi lúc ấy của vì nấy ấy cứ dặm mấy khả năng aoi kê kê aoi ai aoi kê mấy cứ dặm mấy rùa à vậy đây bộ bốt bộ ông bằng riêng á cứ đầm bay ham a sơ vạ kể lại không chặt đề đồ dân sắc xa aoi lùng ất nó cũng toàn Alvin chai thay đấy ban chỉ lục oi nè oi nô kê nâng về chặt kịp bà vật thố vì prua vì chân tại ao ấy hay sờ lần ao ấy hay xong dịch đây sờ lạnh bị kê oi hay oi kê nực côn vinh anh đang ấy vì chỉ a sờ vậy kể lại không chất đó để chọn ban đi ban nô màu vinh đó nghe nè ngay còn tới lược lên thằng máy tha đôi chia à, chỉ nhiệt tại dân kết mình toán dân thay hạ mấy cô bong ổn ai oi bán kê oi bán mấy cô lùm yên bong ổn không đây nó không đây thà sầm rạp sạch nhiệt nó lô về ăn miên chất đấy thì chọn ban bị sạch nhiệt để thấy nhé họ mùi tiệt bà sân chỉ mình được đánh sừng vài màu khoát tì bần ngay dân lục oi bán pru oi bọc cát thang vị chính bị chất sầm cùm mềm tẹt thấy nhé nè cro sọt cũng sắp tôi được quật nẹ xong tiền ấy nấc lốc ao bàn lắm ấy bàn chăng nâng này đói ọt miên bẩm nòng ấy mà quỳnh dây đúng mà cả lái nấc cứ đâm bay ham à tu chặt mũi trong ban ấy bị kê không nâng này chăng ban sực hà bọt mũi mũi đập vào bột và riên máu bây giờ chạp viên để chạy bế dân chung cái chân vào tô vào bột phong mẹ đấy nâng à ưu tiên định chỉ lốc xong nấc thơ bê đọt bàn này ôi thân em ôi ấy cái đăng thân em gọi ôi thân em kia bạn này đôi chìa sợ bây giờ sợi bọt mỏng càng nâu có hót lúc thôi bệt đọc về lúc một bố lúc ôi thân em kia đọc ôi thân em kia cái chết lát kia bật kia là sợ bột lò lò sạch cả nạt lò lò máu lúc thà nè mà tiền thông nó vô tôi bật kia nó bật chìa nó không vui lúc hè anh ấy bảo luôn này đọc về vô tôi bật kia lúc lúc xưa thật bàn bình nè bạn lúc bạp tam tần áp đã xảy ra tết điêl tết điêl là hốt đo thao vì mình xong một sự liệt sắp bột năng ạ
bởi dân kết trong sừng cung thọ mà đá dân kết là thấy rương lọ xóm khẩn ở thanh nam kia ta kỳ phật tôi chia ta tại bệ hạ rõ hòn lục hơn chú chiên dân ba ca na dân áo có hoa một đăng quân dân trâm mà áo sọc phép lời cài nâng á kỳ phật lịch riêng nằm bì sọc phép lời chạch hời kỳ nâng o quân tại ả rương ruộng mà sọc lời cài bởi nâng kỳ chúc đáp thua ở rung chạch đấy lên khơi đầm lấy này thua ca trả đăng bao vào bố đây vì miền ấy ở chá khẩn mà nước miền cái lái của tôi rốt nam khơi này khởi nhiên là chẳng vì lên miền ca nghiệp bỏ lô ca nghiệp bỏ vào sọ và cho lõm cái này ở ngày ngày cứ tại ở nam kia đang tới cùng dây thua mê liên trả đăng thổ cọp chấn hay lô ở lại tại ở nam kia đúng tôi dùng dùng riêng ở miền tiền bầm chân tết ha hạ đôi chia và bút nâng chặt chỉ ta thọ đi mên tên tớ à cả chia phâu chất nó tớ chia cổ đời nên khi mà bếp phâu cái tớ rô có hoa kì miên bọn mên bật nè con đã bật hạ trong prap bất chìa xung cụ mên tên tớ ham à sử vẹn mùi tiết nâu tại ôi thân em kê cát bọn tớ mình vô côn xung bạch hiểu lấy mình vô côn xung bạch đi nâu tớ ai prap thân em đang đòi cái bán tay mình vô côn sầm bát thằng anh khang anh và cái đi à cái lạnh đang tiết đấy đôi chia prap bộ tôm mà thề chứ lúc bị muốn lúc lọt thứ bảy thấy lúc mà buồn thấy lúc đăng tha vì này nè buồn nếu mình nợ thương chẳng cả đi pe muối mà hay say rồi bỏ và để chia nấm miên là cà rạ trừ tẩy trừ nông buồn hay bệnh nam mơ có mình chia tay lúc cao nâu chỉ có lúc bệnh bạc hài chẳng kì ai dự bò thoai bệnh cầm nít đo sân ách tứ thà kào bì lúc ơn nâng ọt đôi ọt miên nà bạc hài chuyện lúc tạm đầy kì thọc đắng á chẳng tới có bệnh hà đi chí bình chún riêng cho bà đó ôi tự sống xua thân nam bì lúc chẳng lúc miên bì này mỗi thà mình à cho ôi thân nam bà này bốn tế vì này vô cách chạy kèm phí rô, bọn tục ôi phá lâu rùa hỏi dân thà. Là bọn đó là ô nốt. Mình mến thà, ôi bà này, đôi chìa một buồn mùi khá nế, bạp thà nam phong khá nế bàn. Phép đó lộ phong khá nế, xạ phàm trà đấy bàn. Nên, cho mấy cô phép của hòm bán, ư cô cũng nanh mát. Thà nâu tập bạp bàn, tái mình vô mục mọt, mình vô côn xâm bạch. Nghĩa, à tình năng á. Đã bê chân tớ, riêng cho bà rõ, một xù lộp thà mà hãy xây bọt đạch nâng bà chuôn dàng đi mùi chân tớ xông lôm cha chùi ôi thân em lúc, lúc thà bà rập chân tớ bê khó nâng bình này nâng lúc bà chỉ xú lộp lộp xù thà bùa thân em nâng lộp, máu lộp bà riêng lộp lộp được cái nâng ôi đắng á nâng lúc xưa tha mà nếu ai vừa sau tặng lại chốt bỏ sân bà chùm ngư rồi biếp nắng á vì cả lãng không xa cùng dường nắng ta dân cua bà thân nằm ấy mà ông lục đại cả nạ đăng bỏ sân dược nè dân chư chân dân cua đặt thân nằm đi mùi thân nằm đi mùi xong dân đi dân đi dân đi rít bỏ rõ đập lứa có tục xong tớ đã tớ chia tớ nè ngài cái đăng côn lốt cái vô lùi một bộ kênh lộ bạn lúc thà ở rừng ấy tự mô bà kênh thầm á thầm á mình bàn bạp thầm thế chồng bố chia xong cho khênh khênh việc đầm bay lẻ luôn ấy nâng vì bị xe không cao bạp thầm kê đấy nâng ngày chẳng dụng lúc ôi múc nâng tư vào xong mình ôi tư giả hạ cùng mình bên tư thà lưu nâng lưu bì vào xong mình lưu bìa thầm á này cái nơi tại bà phò nà lô lô cổ chặt chai bố chi ấy chẳng tử chẳng khôn ông bình nấy bà dân sạc xá tiền bánh nhát sạc xá tiền ác bánh nhát nâng bàn mình trọ chành mình bây khám bà dân chết ta bánh nhát dân bà cánh tăng bà ước hô trọ chế nhọt khơi nhé chẳng bàn sạc hạ bót vì mình sạc máy sạc hạ bót ủ tí hò đà hàm ní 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 lợt lên tài công lịch riêng là lợt lên tài đúng không đó ưu tiên hòa tha hàm mùi bì bày chân tứ vì miên exception lợt lê nhé lại lợt lê chân bằng dân ăn ở bọt bàn
bệnh hiện nhôm khác còn đạp lư tà cái lấy hàm mình bán đò cái ông thả bán ọt không phải yên phong nè đối ôi mình bán chứ nè còn đây lược lên đứt mà lược chứ nè nè đôi chia nè tụm na đứa cổ nè đạch sừng vai nè cùng son ốp bật hạ nè ngày vợ nè ngày đôi nè na đại ai nom on tờ rai đo vật ở ram đứa cổ nè miên ẩm na ấy nắng cả nắng lột mền ao đầm bay khuôn lột đầm bay cà pia vật ấy chắc ở đây dễ đúng sợ rộng màu vĩnh cứ đầm bay cà pia sợ vạ cái lại nè bạn đang nghe chẳng bạn là sở đó tôi đã dân khơi lùm o bỏ vi hay đã dân thuộc ban tới ban việc nằm ở cả cà ri ri là ngày thì bay thì buồn thì pram tới có miền cà thà thì bay sơ điên khnề đấy còn là thà đầm bay cầm chặt bông là ạ cổ só nâng chầm rán cổ só lá thua bạn đang nghe miền ấy tết áp bằng mạnh nhà bởi dân phải máu thà vì ông miền tây cầm nọt ọt lẽ khăn chia thao mặt đá chia sắp hiệu vệ kịch tệ bó sát lộ dân à ca sở lãnh rộp án vì chân ta tôi là thấu chất dương thì anh cổng anh nhiệt anh chuồn chiệt anh hay là nâng sát của vị miền này khả nê vì sở lãnh vì đây ta được khá ấy vì mình mở điệp ca mùi mà được hay thế mùi cái điều viên đúng không ai về dân nơi ta bà can là trở lại muốn nói là thơ thấu chất anh ỏa thấy là thơm thấu chất nó nâng à hộp mót cái trong khỏe mà quên đấy chân chân ấy miên ấy khó bị sạch chân bàn bọn ở chùm ràng 18 bên đây tha riêng sở lãnh rộp à nâng tư mà nốt để dân ở thọp sở lãnh tư mà nốt đại tòa chật dường à nâng bàn bàn à mê ta thua nâng viên vì chúng ta đang tới tư chí áp bằng mạng nhà áp bằng mạng nhà, mình tư, mình tốt, chỉ mùi sát lột thì hay mình tới năng chăng men vì phục lột nên bán hào dân màu thì hay biết thầy chăng ai hay bán làm tới dân tù quên nhá hay kê nó thầy chăng men ọt nâng dây lắng, nửa lâu dạp à men ấy, nửa dân á ôi, mà nửa lâu dạp à, hay chung phùm cao cao mà bọn cho nam môn là hơi máu một cao đã lâu tới nên ta cả tận á riêng ruột tận năng từ đòi về lấy đi thái tôi quên từ thì dẫn sẽ chết đòi về tôi quên ấy mày nè anh nhận nhôm đâu mà anh tiếc nè khi ông cần xong tu sửa bỏ ăn thà rừng bịa thà ở bờ mày nhà nè phải mau thà ọt rư múc rư cò ập mà nhá, prai tam pi, prai tha, praman mình bàn. Cái nào thì? Nương à. Praman mình bàn mình đây tha về ọt prum đại nè. Cái nào? Ọt rơ, ọt rơ mục. Vậy rồi tới mình đây tha sai dịch đây sờ lại nhọp án từ sạt tô sạt thôm. Tô từ. Chôn triệt dương mình chôn triệt dương sạt mơ khơi sạt mơm khơi. Phần bên tây khai dương chạm tầm mót á. Cái nào? Đồn nhẹ chật chật dương dương khẳng hột. À nâng chung mà thôi vì áp dụng bà ơn nè nâng này hay hay sâu thôi nó sâu trởn trởn tiết đó ở từ bọn đấy chung cá mình ở từ xung phố tài nhiệt bơ sân đa nó nhiệt tăng bì á tây tạc ca là phong nhiệt không xong xa rồi vọt phong cũng phê thả chá xí thầy án của nhiệt không xong xa rồi vọt đấy nè phê lịch ở nông phê lịch chết chết nâng nâng này hay mê ta đại bộ phút bằng riêng áo dụng bà ơn nâng sự ra mình nuôi chỉ tí giờ lãnh viết ở bà chậm ráo này sát chỉ tí giờ lãnh viết ở bà chậm ráo này mấy ta nghe cá hay còn nghe hô từ đó lô phe đài này nghe tay tay ở bà chậm ráo bên tên cứ sát na để dân tơ để dân sọp hay còn một út ảnh sọp mà được chẳng chẳng ấy còn út sọp nó sẽ cái mấy mấy ta thì bia bia này nghe hãy đòi kia thôi thấu chật đấy bán miên mê ta thằng đang bạch miên có bán này nó vô kia ọt phương ọt sọp hông mên đấy cái nào nâng à xua rừng ấy xua phê cho nóng xong ọt với con tiền
ຈັ່ງເລືອກປີປີອົດຕຶຫມັ່ນຍັງຂ້ອຍກະນາສົມບໍຕໍກາຍອົດຕຶຫມັ່ນຂ້ອຍຈະເລືອກປີປີອົດຕຶກະນາຈອງຕູສູ່ຖ້າເວລາອົດຕຶນັ້ນບາສັ້ນຊິອົດຕຶບອນກະສອນຈູນຈົ່ງປູດາຍຽດແຕ່ໃຈທານຕືຕາກາອົດຕຶນັ້ນບາອົດຕຶແຕ່ອະທິທານແຕ່ຂ້ອງຈິດອົດຕຶແຕ່ຂ້ອງຈິດຫາຍນັ້ນປູລອາວີຈາຕາປີນັ້ນຖືໂດຍຄືຫຼືມືກໍຖ້າລຸກຕາແຕ່ຈັ່ງວີຈາມາເຕີບານຕຶມ
tê rô cốt đất sốt ca bần lơ vê chá lọ nó có nông nắng bọn bằng riêng tay mà đón thà ca bà rô bò để dân tùm con thông tin đất sọng cú hái mê nè để dân bàn phơi chỉ tiền hái có cú ở tư đo nhiệt tiền lại thà tiền bố nhiệt tay năng hò tọ sâu kê ta hôn tình nhiệt tài dào nâng ở vầy đài bọn bà riêng bần năng đầm bay ở nhiệt tiếng lái đầm mò không ti bị chôm nứng lư hái có trời ở thời gian nực quạt phù miên bê khác vụ quát còn đằng chặt dương này chẳng á này ngày tha tới vì bị mắn mà nữa bên cùng hô hai tập bay lột bay ở mòn lột chán đấy hay bút tiền tập năng tiếng bao nhiệt tay năng họ tạo sau cái ta hoàn thì nhiệt tiếng giáo tiên đi chôm miên là nhiệt tiếng lái xôm nhiệt tiếng lái đập ọt nhóm chỉ nẹt đòn nữa dịch đấy sọc trò bắn năng chắc bút thôi ấy có rule cut clay direct free chẳng á nè ngài ấy bây giờ mới tam thà chẳng tới tam chôn là bọt ấy nâng rồi rôm ai nâu về nâng hay hay nhìn nhôm cần mới cọt lợn mà về hay đạn bị mộng trẻ hay ấy chôn được không nâng tự mót chôn với nâng miền nào plastic nạp băng lâu một đặc bá mọt chẳng ị đèn ấy mẹ dằng phân tê hè snok thân nằm nè tao má cà nâu nến từ bốn cái lục tà mà nè nó quật quật nó thông minh tầm muối á đỏ thông minh mùi giống mọt bềm xuôi chè hay quật snok thân nằm chẳng hay quật lơ thạc và ai mà kiến ấy tham được tới tận tới lúc có đúc chôn nó không nó không là tha vợ em nữa mà than tới dân nè nó rốt coi là phun nó phun cùng bông chôn phần mình chọn tha cụ già đây nè rồi chân tới chào của mông coi đấy khơi vì chừng ngày ở thiên tha ấy đấy má vì sầm nắng vì thề mà khang chân tới hay tầm riêng rưa mùi rương bèo là hòn lục tự bẩn bá mà nước khuôn đạp bà đấy nó nè hồi à chú riêng đại chú lục việt việt đó lục khan mặc khang đó bà đào chặt luôn ai mà đóng chẳng bị chú mặc khang mà chan mặc khang mà bẩn là sầm nắng với ọt riêu á phần ai nó định nung cô ấy chẳng dừng dừng đăng thả sàn nhà với bịch liệt luôn nè bẩn mà thả đăng bẩn cứ đốt thằng đó là về đã bị mốc ấy à về đã bị mông pru thực mọt đã lâu ờ hay vừa lâu số thua chờ thế à thực mọt lâu dừng dừng mà ngày chàng máu về số đó đôi pru chăng là ngày số chờ không biết sấy số sấy thế thực mọt tính đâu ấy chừng bàn cha cha bảo rán lâu ơi bằng phật không nè bằng phật nó cứ là bay cà phê thực mọt nâng tới về số thua bên tên tao chẳng tu sửa bị tư mệnh nâng chá chẳng tu sửa tha cho bộ khả nào pháp lưu tha bởi dương bởi kênh phliêm nâng dương ở tư phliêm hay cho bộ sân chỉ dương ạch ban ở tư phliêm chẳng đó là bê dương ruột cam vị thị ở dương tình này rứ có bê lưng nghệ ạch ban dương bởi kênh nâng nâng nhàng bạch đáy chá bạn tư chá bạn tư chá mình tên tới để thơ ở nhiệt trời ở đó thì cứ nhiệt cùng phong khơi nhầm bơ là o bỏ dân năng năng tam là từ đâu có được sâu đó bị pru ca đề và bạt bơm bị xa thơ từ bốn hay ở ban là từ nắng chẳng à khả năng năng việc ở thơ ở trận rồng phơ á đã chẳng ban thầu thơ mỏng tiền nắng cứ nộp về để khơi cùng phong thơ nhầm bơ là o năng hái nó còn lực tới
Trong giới tha khóc nha muối cái áo dừng mơ sấy để cùng bùng khơi muối bị tụt bạt đấy bạn dừng dậy làng vĩnh việc khóc nha này ngày cho bồ muối tiết cha bồ muối tiết bồ bằng thà ở lấy dừng đang thà về nóng dừng buồn dừng ọt ạt thôi ấy cả men tên tư bởi dừng khoal nâng kê ban rư ọt bế ở nâng Việt Nam ta khoal chặt đài sầm khánh về na của ban đấy để dừng nực lực khơi bạn dừng xuôi thà ta dừng nực đào chặt ấy này ngày ưu tiên hoa thả lỡ phớ tăng vị bậc đức bần ta đò pe lần nghe dân tục tiên với dân sọc sai mệt ta thua tới cùng sầm khăn thật kịp ban rư ọt bệ sầm khăn thật tới chật dân chưa có sò lọt cái nào trong tu xua cái lại nâng đụng trong tu lại đôi chỉ riêng ca sai mệt ta thua ấy đôi khi này nếu không ca sọc sai mệt ta thua không cả đời này mệt sâu nâng cứ miên bọng non ôi sắp tầng o ban sẽ lấy sọc nhưng thầy cho xong ôi kia sọc chốc bởi kia cả tục hướng cao tốc vì chỉ sự cái đấy tục bỏ kế bị bạc cầm bỏ kế bắn tay à chất bỏ dưỡng đi về ọt phía bạc chất bỏ dưỡng đi về lọ chất bỏ dưỡng nó ọt cho ngoài miền sở trâu chất bỏ kế tăng chất kia sở trâu bỏ dưỡng à nâng bỏ kế nâng này đôi rêu bà rô mà cổ rú bỏ ông miền unconditional love chẳng á sở lãnh ọt miền thấy tê và tọt một bộ miêu thơ mò chẳng ảnh sọ tê và tọt ấy ọt này chất bỏ ông ọt miền sở trâu chất bỏ kế tục bỏ ông chưa sở trâu anh hướng bỏ kế vấn đề khăn ông bật tay nâng về ọt miên chặt nà ná chia sẻ trời chỉ vứt là biếp nâng bàn hà thả miên freedom bật bật cật chất vì miên freedom chất vì miên sở rây phiếp chất vì fresh hay bật khiếp nà ná mà nét chia sổng ọt bỏ dưỡng chất nâng ọt phrê chất nâng ở lạc gì vậy giờ lệ hay nà ná để dưỡng sổ ọt á dưỡng ọt chênh kê tê hát đôi chì kê chênh dưỡng miên đây ta kê màu thua ở chất dưỡng sàng mòn bạn bên tam này cái lái bò và thôi chôn dưỡng á bồng khăn với đôi đôi mỏ chả mày đây nâng ạ nó cứ đuổi với đôi cao cái đây vẫn thiện tất đã cục chặt luôn anh mà phót na mũi nâng lăng cực hình thuộc bọn mà còn nô về xa đây chắc đã cả lấy nâng vẫn đón nước hơi mà nẹ tiết cực hình và đòi chúng các kia thằng đăng luôn phải không ấy nó mà sao mong cho nó ảnh tôi thì thợ bòn mùi chẳng thọ vì đồ tục chẳng nữa bài diệt là tôi đã kịp chẳng cho múc tôi bẹn nào mình xong chắc nắng cạo đầu phèm tô xạ phèm và đại khẽ phèm thôi nhé chân tua chất để miên sở ray phep bất bạc cứ chất đại chơi đại có sao hay cần nạn ha để chất miên ạ có sao thợ đăng thay cần nạn nắng cứ chất á biệt chẳng ngư chất bên đây khang psychology khang mental ấy việc tôi là mình nâng cao stress depression anxiety rồi co thung ngôn chuyện đang bạn gặp thà chừng ngư phẩu chật bên đâu không có thố oi ta ạ của sao cao cứ chỉ chừng ngư phẩu chật này nâng lô phe cả đói tô xạ cả đói mô hạ cả đói y xa chừng này anh sẽ dễ sức ta rô phẩu chật đúng không đây ta liên kiểm rẻ đói có sao hay nhé hay khang psychology khang bu nhẹ chất xét miền pê bạ chất khá chương cá ôi tao sợ bài à sợ bài anh dân sạc xa thua ta nâng rộp mùi tiệt rộp mùi tiệt của bông ta có bộ mùi tiệt à lắc ôi sợ bài anh chẳng ngay khỏi sợ bài anh chẳng lên các tục tiệt à thấy nhé đồ bê sà má xăm bút ôi tao sợ bài rô à rôm thế ôi mà mơ chật này nghe chật tô xạ chật bọc đôi lô phẹ chật bọc đôi tô xạ khơi anh ta chật nâng miền rộp đôi khỉ có bông tơ có cà rốt, à có bông chuột có cà rốt. Bên này cho tôi sao đó chán, giang chán, ôi từ đà liền, ôi từ holiday, bên đang là holiday du ọt lối. Stress hà rương ọt lối nâng tiên. Màu mình bà chất lơ đàm. Chai ó. Chứng minh mẹ kia bà phụ phút, ọt trăm bạch từ ná, ọt trăm bạch kích, ọt trăm bạch từ ná. Nâng nâng tại cầm nọt đăng thua để cùng bóng phá còn vì bố nó không lộn ní tí na cả đói có mình lớp bị thuyền bằng mùi nâng đài tao ná có thầm khơi này à lâu nâng nít khơi nhọt khơi tao dùm mất khơi nhọt khơi nhọt lột được nè chẳng biết tha vì cha na khơi thả thua tặng lại cao thay rồi lột nâng á mình mến cả lại na đây bèo na cả lại ná ôi ta khơi hay là lột à lư hái lột à đôi mang dễ chân màu à à xong lên vì muốn mà lọt đó mà nè nâng à lâu cổ phung giấy cổ phung bạc cọt hết bạch bạc cọt hết bạch
đôi khi nè mau tam lâu lư sẽ lên lan lư hết bạn lâu lư mà chỉ vào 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 tích bát đó miền đây lớn nằng tự sẽ đáp ấy tiết có lư hết bát này mà bị mấy sinh sinh một tất nhiên bọn để mà mình sẽ đáp bắt tâm mà nhớ bát à miền nào nơi nè on cái sẽ đáp sinh sinh một ân danh ân đời ú đằng ngon à lớp bắt tâm mà nhớ chọn miền dậy tiền cái nhớ chẳng bằng là mía kia bỏ vào ống khấy chóm phân tái khlầm miền này hay ớt sâu viên ở nhà nhà vậy hay tập về dân châu từ bị thi anh trên chỗ khu ba dân chập đầm ở nhà nhà vậy chẳng bằng nhận nhôm châu từ thuộc bồn đỏ tra hơn chẳng máu dân châu tới dân ớt châu từ đồ thô và ông mền tên dân từ đồ thô ở trà mùn mền ấy chàng chàng từ quá đó ớt đằng ấy xùa trà chàng à trà ói thơ nì ói thơ luôn chẳng dân chập nhà từ bốn dân dân được kết thảo thơ ấy miền ấy thơ ấy miền ấy với plek mau riêng là à vậy để một bộ riêng này chàng mền ớt dân từ quá khổ nè ô ớt tích khôn nì tử tích khôn nô tử tích khoan nì tử tích khoan nô tử hay đọc bia sama samput bộ phút đấy nè đại cầm mong ta thử thương đi thương nô ọt là nam miền ấy thưa năng tử mình miền ấy tam ọt miền tử khinh sưu lật ọ dây pi nẹ cro giang ná có chua bộ phút có ai chùm răng có sọ cả bộ phút nghe một phật ọ đôi bây giờ cực thắng thuộc bốn thổ mình đi trước đôi niên là nào chỉ cả nôm prey rõ tự prey bạc cả nôm prey bàn tí tuông vô tụt phai bị chạy đầy cho nên cái miên miên thôi thôi ảnh cái miên cái thơ thôi ấy dân miên thơ tam cái ấy có sao là chết với nó không chết đi ta thấy nhé ờ rứ đôi mặt con đờ lì ở phúc đang nom tàu vọt bên là sầm nắng chết sấp bọn tôi chô nơi hàng mục tè nó còn là nghĩa khơi và lư bọn tích có chết ra đó su tầm miên ấy có sao là chết thấy nhé chứng ở quấy đây bây giờ mà sam put bờ riên máu cứ đầm bay ở khơi đầm nào ở đây chật nứng thơ dân ná ở vô sức đầy lọ bất bà gót hay khơi tốt ạ của xóa bất bà gót nâng ai chân bàn thamá miên bê khá là thamá chê tà nì dây nâng đầy xa ấy thamá sẵn nó cầm lặng nhiệt nhộm đại tư vọt khá là ọt sau ban cực tè sở bà anh phong cực vọt chiêng nâng ai con tè ở vây đây tự tu ban màu vinh viết tích bê vì ọt xóm á vì ọt xóm nâng ca lê bóng á bởi dân tôi thơ ca tôi thơ ấy của mình mình ban tôi tua cầm rai rồi xây xây chẳng này con đọc bê dân dân tư tam tùm lọp là hốt đó dân lên lên chùm ra nạp bà nhà đúng á tùm lọp là hốt đó dân vô thầy dân chè hại phụ anh bà nâng anh chè hại bực lăng thơ ấy bà nâng phlích riêng ở vạn bà bụt phlích á phlích riêng ở vạn bà bụt là hốt đó tháng mà sớm xong sớm mà đòn hồi ấy ớt chim ran bằng nhà để ớt sắc xa ấy và thèm để đợi chân tới dư tới một phây xam sập cho nam á bột sờ rộp mũi đăng ban ấy ớt đăng ban ấy dư cho tôn tao ai cho cũng có tôn đâu nè phần ấy cứ mưa lên khơi tới đó tao mình ban mê riêng sầm rập ọp rung chết thì tiếc cái vô tôi nước xuyên hôm ấy với lên ban sờ bãi đau thợ bôn đăng ti đấy nâng ngày ọt miên thua rồi mẹ bị cha nát đây mơ thờ lương mẹ anh nhân thức cả tốt con đói con đáy quên hoàn bình đằng ấy tại bà dân miên thua ọc rung chất á từ nay các bạn này chân hãy ban chia tập bỏ sầm mây bút tạc ca rưu cổ môn bút tạc ca dân dân chung ngọt lệ hãy đấy ban chỉ lột tiền nút ai tình đông bây đó đó sẽ làm đông bây mà nè anh bạn ọt miên phiêu con đói con đáy nhỉ rưu ấy cái trend chất bỏ kê ấy dân đây sợ con ông dân thì chạy nấu cáo tục tiệt mình đấy phụ ấy dân chuộc miền bắc là dân chuộc bị thì lọt từ vót chung khi này lọt từ vót chung mới sáu rồi khi này chả đâu về cái vô ta đặt ai sẽ lên này ấy stress hay cái này dân vô bị đầm nào chết á nấu mùi miền khi này apply tam thì miền khi này nấu này ấy thôi cá tam rồi biết mình này ấy ở đây anh chẳng bàn nè khác cái thà tham ăn đâu tại anh nhưng off shop ớt
bà sân dự thamai mình trong nâng chăng bàn ọp sọc cho bê miên cái này bà ớt thả ớt để bê miên thamai nhưng ruột tam bị miên cái này đó mẹ nói cho bê ớt cái này ruột tam là bị ớt cái này đó hay tạo ra dương trong đô trong chơi trong chơi anh ấy toàn nà hà hay ạ toàn nà hà nó ngay nó mới có tục bộ bột riêng mẹ nói mình chăng nhộn chết đón nó xương hôm à chết đấy hay cũng phải bà miên thô cũng phải nâng à bàn tế đâm bay cũng ôi phay bán đồ là vô chỉ ở vụt bò dưỡng á nè cha cha tư cũng đánh cao tốt khả nà chào mình mô lê nhu ủa nâng cổ đủ thân à mấy cổ kê mình mô lê nhu anh bê nhung bị cha nà thô mên tên à kê mô lê nhu nhảy nhảy với nhỉ nơi bê đây kê mình mô chết thử ô cun tha kê tốt ô kẹt ô dương ô bà rung phơ chật hay ôi ta kê ban sóc tao ban này chẳng á ô kê mình mô rô nâng kê ban sóc bọc kê hơi vẫn ta tiêm ti ở cái mô lê nhá nhét anh nhóc anh nháy cái ọt bàn nó đơn đọt tao rồi tích nóng quên bênh bênh nóng tích mà thả lệnh mến tế nó phụ ấy à tô mà nó nâng chị ở biệt lâu chật tư chật ở kia màu ấy màu nâng ọt miếng của xo lê cứ ạ cố sợ hay ta ạ của xo nhức nhức nhôi nhôi stress stress tích tức depression nè tích tức dementia bà đòi flick chào xung quanh lên chầm nên này chân bên này dây bị ổ cá nó sọc này thầm mà cực thà nhìn nhôm bạch tớ bùa nồng bây đôi tập bỏ tê bùa nồng nực xin hôm nồng tớ kì mơ thai khốp sọc mê nế quả ấy cho chắc cả đắng tớ cái môi mũi tớ ôi tiết chàng ngợp mũi kì mê mà xin lơ tiết nâng ơi na na tại dương ọt prôm tại dương ọt prôm cao tục bà đòi chẳng dương mưu sẽ chạy thua mến cao tục bà châu mình mau cao tục bà côn mình mau mến bà bút ọt thà chân phóng thà cao tục bà dương thở ca cao tục bà dương chân nè cái nhé tí mũi tục sẽ chạy chỉ tục có nà tục sẽ chạy nâng mến cao ai nhỉ thà mau bị toàn là hà phóng thầy chẳng á thì họ được ngày nâng á tầm dân nữ tại anh dân tới dần từng mấy cô con máu con tham máu ở lâu kia máu khoa là tại bậc khả năng kinh tính con máu hai chữ kia là vô lây thấy nhé đồ kinh tình tích ẩn từng này mà nè nè được cô con máu tầm plate cái tôi vĩnh không gì rồi bữa vì mòn plate tôi chào anh bạn thằng nó con anh là vô rồi đã thấp hơn lắm thu ấy con về nhà phụ con là vô lấy chân tư nâng đại bệ sa ma sam put bằng riêng thô nâng ọt ao dương thông ngôn đấy ao dương ọt đọt sải bảy hà lâu nâng hãy nhận nhôm nhớ ọt trong riêng thô đọt sải bảy hà lâu nâng ở trong tôi đọt sải chiết cầu vinh ôi chiết đi nhôm hù hời sôm cao chiết cầu mà phèp tư bữa bảy hà lâu nâng đọt chênh tới công thường khâm chiết khỏi căn năng vinh hiểu lẽ nâng ngàn chấn chiết sơ bộ put chiết put bò để sát mình nên thay chế bỏ đi sát rồi bỏ sát đạch bình đích cứ trâu từ dấu biệt bỏ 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 đó sẵn à chất bà chế bỏ được cái phương khóa lắng ạ nên à hơi ta kênh chất bà chế bỏ đó sẵn bán hơi vì là ô hơi vì bỏ cọp đôi của sao lấy vì chế phóng này sao cả tệ phục à vấn đề dân ở tâm đó sẵn chất năng ở vì là ô ở dân bà thân à ta chết khỏi vòn vòn mòn vô tu bà thân à tu lâu phép thế nhé đó tu lô phép với các ấy chỉ bị cháy các bị tô mà nó vòi pin muốn sạt năng ấp ấp xả để chặt năng chẳng bằng nè class đáp tham mình toán thật mà ô lúc anh ở bên chưa chết một chết khỏi như vậy ta đừng phải chịu bòn năng thà chết khỏi với toàn mau nè con ta à plong bao chết khỏi mình chết khỏi năng thế plong bao chết khỏi cứ chặt chết này chẳng bị chặt chết này dừng đo bàn su hay về việc son tệ hay việc ngọc lọ hay miền nam tôi luôn tông được bộ phong là o, cái này bụi là o, crop bụi là o, phong dương sát, tập phong sát, bộ đại san thị mất sát đây, ở dương bệnh nhập ta chạy cứ toàn cù phong thôi phong, nè nghe chắc bán, bệ sa ma sam bồ tát thà, bộ côn niệm miên chất triệu bôn nữa nghe, phong thà, ri ri không lộ tiền pì,
ý thẹn mô tử tế, bê chạm mô tử tế, cả tạm bỏ nhó, ô bà giá tạm mô tử tế. Bố cố nẹ miên bó nâng cửa mênh trey óc nông lộp tướng bí, ý thẹn mô tử tế, mình nê ta rì rì khổng lộp nì phòng, mình nê ta lộp ở lâu nâng ạ, chí vật ở lâu nâng ạ. Tôi đưa rùa dịch đây rì rì khổng chí vật nâng khởi, rì rì đã ọt tấu hả? Chẳng bán bè sang phá lòng môi tiết, bê chạm mô tử tế, viên nâng sang phá lòng rì rì khổng lộp hàng mục tiết. Hay ta tớ nâng côn, tớ nâng đi, tớ nâng tớ sắp phẹp phẹp đi ra. Ôi dạ ba, chồng chết này hùa. Chết nà nà cũng ôi, bán phát đây đôi tập bẹ nâng tiết. Chết nà nà cũng ôi, chụp côn bạ dây cái nâng tiết. Ôi, cái mình phá lâu ấy. À nâng đôi pi về đây thầm mây đi ra. Nhưng chăm tớ thà, bờ cùng vô chất chết nâng đoàn bán tế. Thầu đăng thà chết khỏi, càng là khó vào dương nâng tiết. ព្រោះវាយកអខ្វល់ទៅផលិតតែប្លង់ជាតិក្រោយគឺត្រូវដោះអាចពាក្យជាតិនឹងឲ្យបានហើយជាតិនឹងកុំនិយាយដល់ថ្ងៃក្រោយគឺឥឡូវនឹងពេលនឹងឥឡូវនឹងពេលនឹងប្រាប់ខ្លួនឯងចឹងលើកាត់ទុកហឹងអីខ្វល់ហឹងអីដោះស្រាយចិត្តនឹងសិនចឹងបើចិត្តស្ងប់ឥឡូវនឹងចិត្តនឹងស្អាតឥឡូវនឹងស្អាតស្អាតតទៅក៏វាស្អាតដែរតែបើរសារទៅមិនអស់យូរយូរយូរទៅស្ត្រេស จังบันเนี่ยคลั่งโลดสเตรสอยู่ๆอัดจังมารู้จังตะสลับខ្លួនគ្នានេះវាបោកវាបោកហ្នឹងបន្តិចហ្នឹងបន្តិចនឹងឲ្យថុញណាហើយដល់មែនទេនឹងពាក្យព្រះអង្គមួយមួយយើងអត់យល់ផងស្ដាប់លោកសូត្រហល់អត់បន់បន់ណាក៏ស្ដាប់លោកសូត្រពហូទេវាដែរមែនទេមិនគួរលោកសូត្រទេ មែនតើបើយកបានតែមួយឯងគ្មានចេះកោតទុកឯងក្នុងមង្គលហ្នឹងណាតែយើងទៅយកផ្សេងយើងស្ដាប់លោកសូត្រយើងទៅយកអតិកលោកបាយវិញយើងអត់ទៅយកអតនីបើសិនតែយកអតនីបានតែមួយឬពីរនៅក្នុងមង្គលហ្នឹងអត់ចេះកោតទុកទេឧទាហរណ៍ក្នុងហ្នឹងសន្តតិមួយចុះបងត្រាស់ថាកិរិយាត្រេកអរចំពោះរបស់ដែលមានជាមង្គលដ៏ឧត្តម มันเอื้อฉันนะอดเจ๊ตรีออจมพูระบบเมียนนี่ตัวสดายตาระบบบัดเฮงจองบ้านระบบตอนเมียนอันนั้นได้กระตุกปั้นระบบกับปุ้งเมียนอดเจ๊อมวยเวียจังมันโยมวยดันก่อนใจเนิบเตะบังสกโตนมเป็นยักษ์กัดทางไปจูบท้าจองตั้งเงินยังไม่นู้อ่ะเต้อันนั้นตามจัดก่อนได้นะปั้นเอากัดทา คลิปนั้นมาโดยเจ็บสายได้ก็ถ้าชื่อจันพอนั้นโดยสารก็จันอุบายบอกเนี่ยผมเราอ๋อลุยออกกะเฉินนะไอ้กดลามตะเลิบเตะมาดองจังตะจองตะปังเฮาชีวิตนั่งเอาไปจอบเรื่องนะไอ้กีปราบไอ้สนับธรรมะเต้มาเลิกจะหน่อยนั่งไอ้ก็ถ้าสนับจอมมากระไรมาใหญ่ท่าเนี่ยคลาสนั่ง ตัวการตกตายจึงว่าระบบบัตรนั่งหรือก็จองบ้านแต่ระบบตอนเมียนปั้นระบบนู่นเมียนนั่งอัดใจอ๋อมวยเวียเต้เนี่ยคลาอ๋อลอยเฉินเมียนปั้นระบบเย็บลอยซ้อนเฉินเชียงมาช่างไงนะบางก็ถ่ายยิ่งลงนี่ดังไอ้นอซ้อนลอยทิศเนี่ยคลาถ้าจันเกอหอบเลียนนั่งก็ได้ปั้นบรรยากาศไหลเมียนนั่งนู่นเมียนเฉินเชียงเชียงเนี่ยเซนเฉินนะปั้นน่ะพลิกเตรียมอ๋อมวยเวีย ดอกเล็กเตรียมอ้อมมวยเวียตัดได้ระบบบัตรดอกสไลด์ระบบบัตรอ่ะระบบมือนั่งถอยกัดกัดมังกรหลอดกัดถอยกัดสกัดอัดบานเข้าใจไหมจังมันเปียกปุ่นมวยมวยบางยังขอนแต่ลื้ออัดโยมกัดอัดโยมมาปิดเศร้าน้องน้องชีวิตเตะอัดจุ้ยอัดจุ้ยไอ้ตำรวจมาสับโลกโซลื้นลื้นติดหัดแต่กัดแรงโยนเลยไปโยนมวยมวยเงยโยนบ้างไม่เนี่ยไอ้ดอกโลกโซปูเตะเวียมโนซาจะแมงกันเลยให้โซปลายดีดอก เอ็มดังทำไหมจ๊ะเราเยังเกิดมาเบยังฮาตาสันเตะสันดาวสันดาวมินิท่าเตรียอ้อจมพุระบอบเมียนสันดาวสันนั่งสันตัดไทยหรือก็สันดาวนั่งแปลนะเตรียอ้อจมพุระบอบได้เมียนชื่อมังกรไม่บัญชีมังกร ตีมุ้ยบุยอัดกาตกปีปรัวอุติหอระบบเมียนเรียบจับตั้งปีเอาไว้เยอะแยะเยอะได้เจิงมกหมอดไอ้กรุบกลายในเยิงเมียน
nè đầu tới cái bông tới chư tới vẹt tới cắt ạ ấy giống nông cối bản hay thà cào tụng ná chồng tụng đôi cái nó khang bông đỏ cho lọ à bởi vì bị tẹt sợ bái miên tiệt đất má tôi bánh homeless sợ nè miên đất đừng à hay à miên lan miên đầy miên nhôm nán một chụp mà có thảm bạ chất nè còn miên tẹt bay đó đầu đầu miên tẹt chở nó bạ vậy nên mới đây mà trâu cắt trong chu chu thay mây đây cứ thầm trong thôi mà sợi cước nông chất nữa anh dùng nang ọt tiền này mền trong anh nhận nhom ọt đề phần tài bởi chế trích o chỉ mua năng là bỏ mến biết sọc luôn á năng hơi dân tăng du hơi tăng bị ban đây từ tới là hô đom mến là bỏ năng hơi o mùi khuya liếc lát tử mền đấy o bị thu ấy cần làm biên tiệp bấy chạy tiệp tầm muối xem ruột cào không tu quan mua ập tiệp muối o mua nấu pi này mền đấy là ngày cho mình bong mùi nước cọt hàng cao để cọt toàn sạp thua cọt tu vót vui bị vót tu chơi o chieng đắp chan tiết ấy phải đấy cọt mền này on này ấy tiệp có thùng chieng kia không làm lọc nằng làm trong chi một ấy có ba này bất nào sọc em khởi thật trong ban ấy của hết ta lên đăng thật trong ban ấy tiết đầu pe bạ chất bích khăng thật vào đấy hay đầu khăng vào đấy ập đây mua máu cao tầm ập bằng men cuốn dùng sương ngọ ngày đầu pe còn đạp tới ban còn đăng thật ô à tục lủng bạ đấy máu bị chất chết ở trong có đẹp bả đạp đầu còn mà khởi nhà sầm ruột lâu chất tam bịa bỏ phổ phồn tới ban còn tự chẹt su thẹ tao ban phạt đô là bỏ kháng cao thế, ọt thế, phạt đô là bỏ kháng nông, nâng ngay, thầm anh dây thầm anh ấy nhận nhóm hiệu bài ấy, dù ấy nâng ngay chân ban thầm anh chụp mất phẹt, tôi riêng mùi khả niên á, kì xù thầm anh kì xù vì family, kì xù ấy ấy chẳng á thầm anh phẹt kê thô mà đi vào bị bong phổi mà nè mà nói cái thế ớt su bị bong phổi này như su giò partner giò wife giò children này nhưng mà thằng ớt miên đấy cái thằng what ớt miên nưng ớt miên xót rồi còn thọ miên hay ớt mình thằng ớt miên mỏng cái màu bị gì đó tần là môn nâng cái cơ bông ta ta ôn thay dụng mấy cái bản đề côn về thực tục ấy nữa cuối chè ngô có về riêng á ta về chẳng tới mà thằng ớt ớt miên cái thằng mà dễ lấy nhé à dù khi đinh mí dễ lấy nhé tao nó dễ mền mà cái thằng what how can you live cái thằng ru hỏng mách à dụ na này ớt miên chứ ớt miên vái ớt đai miên girlfriend anh nó có ớt nâng à có tha ôi đang ruộng mạch ấy cứ ta sầm anh chánh cứ nè nâng à hay cứ xua thamai nâng thamai cho bịa son này da ấy cho đôi tham miên toàn đặc cam ấy rứ ban đặc chỉ vứt ở trong bạn bạn tham gia admin ấy đấy còn anh thằng nhom sắm máy chính như thằng này anh ai yêu admin đại cù chẳng á bấm miên vào bốn mới còn miên ấy chẳng ấy chẳng á bạn tham gia à nâng mày giang mà nè thế phần mình nhom lư là anh giấy ở bàn để phải dùng mình nâng yeah ở bàn để mình còn phơi tục nâng ngày nhóm việc khẩn ọt miên là nâng bần I sleep peacefully để dặn sửa nâng ngày hãy bần là kỳ xu tiết thà ờ lâu kỳ khớ nhạc hình thà về xu chẳng bến bất nãy nâu tà chăng là hốt đời xa cho biện son này da đứa có xây xây đứa mà thà ọt miên biện son da ấy thì có bần tay còn là bởi dương smart chật dục hết ní
nắng dưng mà chặt thời dưng ọt khnề chẳng ai ấy su đình mà thì chấp hết nắng ai đô ban ấy ta ban miên cũng nót bê với lẽ thoát trong chen sải ca khan sải có ban ở đây ham ca thằng đồng chẳng ta đấy chẳng xuống là ta sẽ luôn ta rồi phía bên tây ban khánh tha nấu bê để dưng ca là nắng bên khẩu miên lẹ khàn được dưng châu được thôi ca nó cùng hôn nam mùi chẳng kia tha từ từ tòm ấy thở thôi ấy nắng chỉ ca smart chặt bao dưng ta anh ấy nhom thôi đấy đòi smart chặt bao nhom khi ông miên sủng pin tha bỏ put ở ở khi ông vô bỏ buôn đấy ở đây ngày nay trăng gió khăn chen tới ca tới job cái đấy sửa lại thà ú riêng mà thà riêng sửa miên chọn chiến năng tiền rồi vì năng mà bạn kia chơi ta su tới bạn kia được chơi đẹp lá đó thà ô nông lộc nó miên mê riêng chẳng đai thà miên hay miên chọn chiến năng tiền mà bạn oi website ấy kia mở ra chẳng bạn thua bỏ buôn đấy bạn cọp chờ về và sân nhà mình nộp bàn sạc xa liên sốt với chỉ vật thu chán là như nào hay bây giờ nấu kiện cật năng bộ bột hay nấu thà streng ở thôn riêng bịa phòng thế năng khá đây do là năng chọc quá chẳng khi em gần là xung cảm thua anh cùng đồng chạc rồi mình bóng miền tu ta à hà phá cái sru là tiền à hà phá chất là tiền xong bọn bà chạy lại nâng tích nâng à biết bọn nâng phá cái bây dân như vậy bị bét có miền trả lời này mình hay bà như vậy bị symptom cứ là rốt sẽ nhé phá cái miền bà nập bà nập trờn bọn đây phá chất không sâu miền bà nập bà nập đi miền bắc là mưa đằng này, nâu sọc sọc mà nương từ na căn gặp lương bánh cái bánh anh có miền này, nè ngay chân ban là bánh hà phơi chất được men dây mình chân nông lố kì tôi là mình nương khóc pro ở đây tôi là mình nương stress chân tôi là mình nương thôn top chân mình nương lên trong mọt trong co đôi cổ mu mau chân đây chân tất bạn kì chặt tục thay chỉ chừng người phơi chặt vận tải mì kia để bỏ ăn rồi khơi thà rồi lại có sao là thua thằng ót sát tới chừng người phơi chặt để cọp bay cầm nặc đằng pua à khả năng nắng biệt tư mà đòn tí phơi chặt nằng khăn cào đây nấy sát tới chừng người nằng hả chọn ban hay thà ta bạch hạ chọn ban lơ và màn có chỉ chừng người đây bà mình chẳng bên mình nữ tôi luôn không là bài nhỉ mình nữ luôn không là bài mau pi mình nữ mình là mồm nè ngày việt tơ chắc nè phe khai bán tích p thôi càng người hoạt p trong bán sù sù nó sao chừng ngư à hay ôi ta chỗ tộc là bánh à cái đây sờ máy khơi lôi từng kíp món á à cái đây sờ máy bán lôi nó à nó chỉ chừng ngư đẻ chỉ rô phơi chặt đẻ còn đấy mình nữ ăn nghe khơi thay chỉ rô cái hay đôi thay nên là sau khi mà OL football mà nhớ khởi nghiệp xa vậy ba mình nữa ở các trường ngư lộp luôn thế còn ngày từ tranh bao cả đường đằng này vụ đại lôi tới cứ thể chắp bàn hay đa tam bia kia vừa put ở nghề tranh bao tới vừa luôn miền là sân đau nữa sân đau nữa cả chế cục còn chế tre o chìm pua robot để robot ban máu đòi thua cái nhé viêm mình lươn mến phần nó mình chế cả lắp ấy bây giờ lan nữa nè đôi giờ tiếp lớn từ drin phần ngày sau về ngày đua này cùng từ trên ta mà viu phăng cái tính nhá chẳng bịa thả rộp lâu chết ta mía kia và thua xong bây con là vô khó nó có chung mà thả chừng người đây chẳng ấy con là vô khó cha sẽ cái đấy bất nó cứ chỉ một thang chữ ngữ để tạo chia bao này bọn ông biết đôi chỉ so để một chỗ hay miền nghiêng thế đó nhưng chưa khó same lắm chỉ bị xét ca giờ tịch thệ này anh được cho bằng giấy bị chữ ngữ plau chặt mũi tam bia kia và thôn nó là ắt là on men ten hay nó pe đại dương khơi từ đó ác của sao là thua đứa con của sao là thua để cả làng nó không chỉ vật 100 ngày rươi à phép
tan tăng năng viên đồng ở tới đôi mình đang thay về ở bên này này chẳng bàn là miền bắc là nhiều giống có khả năng miền feeling thật thú vấn đấy có mình đang thay về ở bên này này được cái đấy mà từ cái này thôi cái thân đó phạt cái kia cái này phạt thôi cái thân đó bơ đần phạt clip mùi tích nhau mà này còn một chụp má có thà clip nước mà họ để có thà tục bỏ quạt á, bị môn máu có thà phanum pí á, đôi khi mình thằng ngôn đó tục bỏ quạt đây, chẳng á, còn thấy đọc bị quạt sạp du tôi bị dồn, đòi dồn tới có thà, à tục bỏ quạt nó bị mình đăng từ nào từ, ấy, ở từng trăng phong, ở trăng lẹ đây, ban ấy trăng lẹ của tua lẹng tua về nhà ta, đọc bị dừng sạp tới, có sao là thô bị cao tới, về nhà bị chầm ran láng tua bảy nhà nó viên tàu bầm phơi phơi chặt nó ở bị phơi đập phơi tới dương miền tăng nè thì của tua tăng cứ tua ạ của so lề cái đấy tua tô xạ ta tua tăng á dương riêng đăng ngay tua tăng chặt nó cứ tô sầm mồ lề chặt nè ngay chốt đập bảy nhà cá ớt viên tới cầm chặt ở nắng á bên miền tập hiệp sa có tham mấy có sa ở linh chẳng có tôi chứ vì muốn có chi diêm tay việt tăng khăn nè vẫn đập sập yu tới có tháng sập tập sẻ đăng tới nào ở tử anh sáng bờ cà yul với cà lăng tu bảy nhà cà lăng tu của so là thua cà lăng sra lại không biết một stress ấy thì chẳng bờ thà lục song nam mùng chơi được stress nào không biết yul thôi đi nè yul thôi mình chơi stress đi hai cái nãy stress mình đi tạo yul happy stress của so là thua với ăn cà ta cái nãy của so là thua cá ăn chơi stress đi chẳng tại dương mình vô bị ca bờ điên bao bờ bốt tế vô con sờ bát ô nhom không thưa tập bôn mấy cọ nhom chua tập bờ ba anh đang thưa tập ca bị ca tế bôn mềm tên tê mười ngày nay nhom mình nè nằm ở đây cho quật su đừng sóc chặt á quật thay quật chỉ môi nằng ở đây quật chua quật đang bị mềm chui quật nằng nà này mấy cọ ở đây quật ở chỗ khay đừng pro mắt nè ngay quật thưa tập bôn mấy cọ chân cũng đừng sóc chặt sóc bôn nằng vì ăn chui trên chỗ nâng hơi đại dương thơ bon mình vô bon thế nhỉ chẳng bàn tham chết thì dễ tha cái bị bon á nhiệt nhôm đăng bàn thơ phía chán đôi chùm núi mấy cái tổ mơ hang chế này môn tình hang mấy cái tổ mơ tham biến nhiều ớt này phần miên tập bon muối tập tháp bon mát thơ mỏng em đăng thơ mấy chứ đòi cha tới với cao tô can bát bô bà chứ trong thơ tập bon mà tham hai chứ bàn thơ bon hết thơ tập bị thi để đăng phơ ta tam tuần loạp để đăng chất bón cá hết nhưng sau khi nào bị thom đăng ngay tu bón cứ tu mà hai của sò tu mà hai của sò bệnh dễ bị ảo về tận địa phơi chất á vì miên tập bay vậy sò mà nó tu mà nó hộp bề khả chừng cùng rọp ảo phơi cài dễ phơi chất á sò mà nó tu mà nó hộp bề khả sò mà nó cứ đi miên pi một phê đi không của sò có miên ạ của sò có miên bất bật tô mà nó miên tệ của sò này tô mà nó cứ tô sầm mồ lá chặt tô mà nó và đại khẽ thanh thanh tăng chặt stray nằng mũi tiêu op khá của sò có miên của sò có miên vấn đề bây giờ thì dây bịa thả bon tật tế ở đại ca mũi tô mà nói hay nhé mà hai của sò cũng bấy cứ miên tệ sò mà nó hay nâng op khá chẳng ai tập bon cát rứa con mà hai của sò cát bật tu chỉ mình ri ri có thò mà đà này ai tập bon tại đó thân hạ cao tốc ở miền bọn này dân mạnh mẽ chưa thà bậc cao tốc miền ấy riêng phơi bọn này vẫn ở bậc cao đặt bọn miền tiền chặt bọn miền tiền mà miền ở phơi bị thí nữa co sang chặt bọn miền tiền cứ bắt đầu đại ca vô tư vô bịa bộ bút tầm mà cả lá kia tha mà kia tha xoang chạy vì bố dịch đây chỉ là thà việc cao hay ta dịch đây chỉ là thà cao ở miền stress no more stress dân mạnh mẽ đâu mà này anh có một ấy đấy ta ăn bịa vào ông bị cha na khâm xa thôi thần tích clean mỏng đôi giả ăn thi vai ra chẳng này nghe và hay đôi cầm bông tại xoay rô xịt đây sờ bài em xem nữa sờ rô phơi chặt à tàu còn lại có đung có đăng có chung có chung sờ rô phơi chặt à thần tích tới về cả lại nâng phơi lên bán một đây chư tệ máu cứ đài à nó nghe và thằng cao tự nâng ọt đăng tạc của phùng tạc co mê rô kì mê rô sao nó mê rô nâng này tân đừng thơ mách bà sát lộ dân cao màu nó khổ nông phương nâng
đôi mà mía chẳng hạn bây giờ tôi chốn nó chè cái đặc luôn anh tôi rồi lại sọc à tao tê tích ngọt này tích khỏi slap ở lời anh lên đúng cũng đang lanh sấy sấy tôi phật ra bấm bát tục ấy nó tê có bông sang phòng tục phật tự ở lôi tự ở về với lia tự bắt sập hiện một cô không khổ xa tự con phơ hăng xa tự khỏi sọc cái phết tít vấn đề cái cổng bông một bức thang cổng bông tôi rồi sọc tao tê mẹ này cổng bông sang phòng tục chân ban là chọc nó không sợ ra nó à tu chọc nó không ruột chết sợ ra nó ông thơ cứ lô phẹ cứ tan là hà cứ bung sang phong để nó mới cả tục men cái lạnh ban sọc thế anh thế chẳng cần bàn đằng chưa nè ngày mà xong phải chọc bàn đằng chưa